Este es Araí. Fue de viaje a Mazamitla. Se echó unos tequilas y va roncando así. Aquí venimos de viaje, escuchando su tonada. Dígale a la tía, dígale que ya le enfadó. Mi tío, ya mi tío viene estresado. Hola, ¿quieren? Vamos para Ciudad Guzmán. Ya se me acaba. Ya mi mamá me regañó. Bye, ma.